Ырӑ ӗҫ тӑвакансем яланах тава тивӗҫлӗ. Раҫҫей Президенчӗ те вӗсен хастарлӑхне пысӑка хурса хакларӗ. Владимир Путин Пӗрлехи Раҫҫей парти йӗркеленӗ тытӑмри волонтерсемпе видеокӗпер мелӗпе тӗл пулчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫине тӗрлӗ тӑрӑхри волонтерсем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус саманинче ырӑ ӗҫ тӑвакансем тухтӑрсене те, социаллӑ тытӑмри ытти ӗҫченсене те пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри, калӑпӑр, вӗсем килте сипленекенсем патне эмел таврашӗ илсе ҫитереҫҫӗ, лавккаран апат-ҫимӗҫпе ытти япала туянса килеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑвӑртрах та курӑмлӑрах тума ҫӗнӗлӗхсем те шухӑшласа кӑларнӑ. Унпа Владимир Путина Чӑваш Енри IT-кластер пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, Пӗрлехи Раҫҫей пайташӗ Владимир Лидерман паллаштарчӗ. Кӗсье телефонӗ валли хатӗрленӗ ятарлӑ хушӑм волонтерсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Эмел хутаҫӗ ҫине ӳкернӗ QR-код вӑл кам валли пулнине, чирлӗ ҫыннӑн адресне, унпа ҫыхӑнмалли майсене уҫса парать. Эмеле кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ хыҫҫӑн вара ҫак ӳкерчӗкех волонтер ӗҫе пурнӑҫланине ҫирӗплетме пулӑшать. Владимир Путин Чӑваш Енри ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртекенсене мухтарӗ. Ытти тӑрӑхсенче те ҫак меслетпе усӑ курма сӗнчӗ. Республикӑри волонтерсен ӗҫӗпе тӗплӗнрех Пӗрлехи Раҫҫейӗн вырӑнти ертӳҫи Алена Аршинова паллаштарчӗ. Президент вӗсене шанчӑклӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, туйӑмлӑ, чун-чӗреллӗ ҫынсем тесе хакларӗ. Ахаль чухне те, йывӑр вӑхӑтра та вӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн ятран тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.